Hola amigos, mi nombre es Jessica Argueta. Yo soy una maestra de K2 en la Humana y hoy tengo el gusto de poder leerles un libro que se llama El árbol del viejo bosque. Ok, estoy muy contenta de poder tener esta oportunidad. Vamos a empezar. Dice, El árbol del viejo bosque. Este libro fue escrito por Carol Reed Jones y las ilustraciones son de Christopher Canyon. Aquí vemos la portada y dice El árbol del viejo bosque. Texto por Carol Reed Jones. Las ilustraciones de Christopher Canyon. Esto es el viejo bosque. Este es el árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Estas son las raíces que toman el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Estas son las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Estos son los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Este es el búho que vuela por la noche y caza a los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Estos son los búhos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza a los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Este es el hueco en el árbol, hogar de los buitos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Este es el pájaro carpintero que busca hormigas que empezarán a ser en el árbol el hogar de los buitos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza a los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Esta es la descarada y ruidosa ardilla que regaña al pájaro carpintero que busca hormigas, que empezaron a ser en el árbol el hogar de los buitos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza a los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque.
Esta es la hambrienta y cautelosa Marta, que acecha a la descarada y ruidosa ardilla, que regaña al pájaro carpintero que busca hormigas. ¿Qué empezaron a hacer en el árbol? El hogar de los buitos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Este es el árbol de 300 años que da las piñas que caen de una rama y asustan a la hambrienta y cautelosa Marta, que acecha a la descarada y ruidosa ardilla, que regaña al pájaro carpintero que busca hormigas, que empezaron a ser en el árbol el hogar de los buitos dormidos que son alimentados por el búho que vuela por la noche y caza los ratones que cavan túneles y se comen las pequeñas trufas que crecen en las raíces que extraen el alimento del suelo para nutrir al árbol de 300 años que crece en el viejo bosque. Y, colorín colorado, este cuento se ha acabado.